«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Мир. Донъя. Мужской мир. Ир-ат донъяһы. Мужской мир. Ир-ат донъяһы. Радий Хабиров назвал женщин украшением сложного мужского мира. Радий Хәбиров ҡатын-ҡыҙҙарҙы ҡатмарлы ир-ат донъяһының биҙәге тип атаны. Радий Хабиров назвал женщин украшением сложного мужского мира. Радий Хәбиров ҡатын-ҡыҙҙарҙы ҡатмарлы ир-ат донъяһының биҙәге тип атаны. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».